Perusterveys. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Tere hea Tõsi Liiga jälgijad, jätkame siis selle põneva esiliiga ülemineku mängude seeriaga.
Kui avamäng lõppes 0-0 viigiga, siis tänane mäng kindlasti viigiga lõppeda ei saa. Siin peab võite selguma, vahet ei ole, mis juhtub. Õhtu võib minna väga-väga pikaks, sest et kui ei tule avapoole all, ei tule teisel poole all võitjat, ei tule lisaajal võitjat, lähme penaltitele, ehk hoidkem võileivad väga lähedal, sest et liiga pileti peale hakkavad Elva ja Kalev täna Männimäe jalgpallihallis Viljandis madistama. Minu nime on Heit Eli ja täna see põneva matšid on teieni koos Elari Asiga. Tervist! Mis tunded siin enne mängu algust valdavad? Aga äärevad tunded. Siis on suur Elva pooldaja, siis minu jaoks on ka väga palju siin kaaluda. Kuidas sa esimest mängu hindasid, et Elval oli ikkagi nagu sellised okeid võimalused, Elva oli domineerivam võistkond teatud hetkedel, siis tuli Nikita Karšovi eemaldamine, siis hakkas natukene keerulisem olema see ründefaas, et siis hakkas Kalev mängu üle võtma, et kuidas sa nagu vaatsid seda avamängu? No Kalevil oli kasutada penalti, mida Priit Peedo mängu alguses lõema läks, selle Karl Kruus ära tõrjus, ehk siit ongi üli hea minna üle algkoosseisude juurde, ehk siis Elval väravas Kruus. Noh, ma usun, et Veiko Haan ja Kaido Koppel käisid eile kaitseme uksed, aga käisid võtsid Karli kaasa ja täna andava postide vahel. Neljane kaitseliin, paremalt Remi Kõivik, Ant Ivast, Martin Thompson ja Henri Härm keskväljal. Meeskonna kapten Jasper Reilson, tema ees Karl Tinn, tema siis on mängukeelu alt vabanenud. Tema kõrval Andre Paju äärtel, Krista Põltsaar, Jürgen Kureso ja ees rünnakul Tarvo Tim, kes viimati mängis augustis Paide linnameeskonna tubelvõistkonna vastu, et mängupraktikat ei ole tal väga palju jagunud, aga no, vajalikul hetkel mees on tagasi ja vaatame, mida ta siis pakkuda suudab, kui siin on, et energiaringid olid väga-väga energilised, ütleme nii. Kalevil siis algkoosseisus tegelikult päris palju muutunud, on ka muutunud formatsioon, kui Tartus mängiti 4-2-3-1 asetusega, siis nüüd on selline 3-4-3 asetus, ehk ikkagi päris ründav on see formatsioon neil. Aga siis kui Kevin Kaivo oma vile ära puhub, ehk siis peakohtunik, siis võimegi Kalevi algkoosseisu ette lugeda, ehk siis väravas ikka Kristo Peramets tegi väga häid ja väga olulisi tõrjeid eelmises mängus. Kolmene kaitseliin Ots Toomsalu, Artur Ruul ja Kristjan Sarja keskväljal Siim Tenno ja Maksim Vikman nende ees. No, klubi tegevjuht Kristoffer Kaasik, kes ka mängukeelu alt vabanenud ja no, ikkagi Kalevi jaoks ju nii oluline mäng, et esiliiga pilet mängus, siis peab ikkagi tegevjuht ka puutsad jalga tõmbama ja mängu minema. Äärtel Kristjan Troon ja Andre Varuski ees rünnakul Rasmus Tauts ning siis Priit Peedo ka nende suurim väravakütt, aga no avamängus jah, Peedo oli seal üksinda ees rünnakul, siis tal võibolla natuke neil ei keeruline, kuigi Varusk hästi palju tal tagant aitas. Siis jah, eks näis, mida täna selle kahese ründeliiniga pakutakse, kuigi Peedo, no praegu vaadates on ikkagi ees rünnakul, kui juba esimene võimalus Elval, mis
lõpetab otsa joone taga. Ja tuletan meelde, et augustis siis viimati väljakul käis ja no, kohe milleni võimalus, aga veel mööda. Aga hea, et mängi ikkagi sisehalli toodi, et pidi algselt Elva Nike Arenal see mäng toimuma, aga no, teame küll, milline see ilm Lõuna-Eestis praegu on, väga lumine ja jäine. Ehk ei oleks väga tervislik see mängimine olnud, kui Elva juba mööda vasakut äärt tulemas Kuresoot senderdus. No ja oli ka uuesti seal võimalus tekkimas. No, pikem sõid ka seljad, aga ja nõnda edasi. Ega praegu rahustatakse mäng maha. No, eks Tartus ka avamängus oli see, et Elva oli parem võistkond, kui mängiti 11-kesi. Et 10-kesi mängides siis juba hakkas Kalev rohkem ründama. No, eks võibolla on ka praegu sükkene lähenemine, et pigem algul natukene konservatiivsemalt ja siis, kui tekib mingi kontravõimalus, siis üritatakse ära kasutada. Aga see on kõik oletus mängitud, on natuke üle 3 minuti. Ja milline tõrje Kruusilt! Ja väga, väga võimalus. Ja paistab, et see oli Viikman, kui silmad ei petnud. Väga, väga hea löök. Ja no löögi koht oli ka muidugi väga, väga soodne. Minu nii-öelda soovitus alati on, et tuleb peale virutada, kui koht on soodne. Ja mina ei tea. Praegu oli Kruus ees, aga võibolla järgmine kord ei ole. Sa muidugi tahad, et oleks kogu aeg. Ja Elva praegu rahulikult taga kõigutamas üritavad rohesärke natuke positsioonilt välja saada. Ja pikem sööt ette, mis kaugemal ära lüüakse, aga paljab Kalevi kätte praegu. Sööt paremasse äärde. Troonpalliga läheb keskele, ei teki löögi kohta veel. Viib tagasi Viikmanile. Toomsalu palliga. No Toomsalul olid teravad senderdused Tartus. Viikman vasakuga ja see läheb Toomsonist üle otsa joone. Kaleville nurgalöök. No kui sa vaatad neid Kalevi mängijad, siis kas tundub, et on sellised pikad mehed, kes võivad nurgalöögi ajal midagi korraldada. No rõhutan poisid, et seal ikkagi päris palju on sellised 2006, 2007, 2004 sündinud, et nagu esimeses ülekandes sai räägitud, et sellised hea kooslus noortest ja kogend mängijatest, aga tuleb sinna taha posti suunas ja tuleb Kalevi esimene ja kes see on Priit Peedoisiklikult. Ja lõi ta esiliiga pees, kõik võrgub puruks ja lõi praegu ka Elva vastu. Kalev 1-0 juhtima 6. minutil. Ja no see on küll äratus kell praegu Elvale. Siin on kaalul väga palju. Siin on kaalul ma julgen pakkuda isegi töökohad. Eriti ühe inimese, aga see on kõik mu hetke oletus. Kalev 1-0. No mängid on palju, aga no nüüd tuleb jalad kõhualt välja võtta. Ja kui Peedoga sai pärast esimest mängu räägitud, no intervju, mis küll oli pigem sõike dialoog, sest et kuulsin ainult mina teda ja tema mind, et nii-öelda ülekande vaatajad ei kuulnud meid, sest et teenilised viperused olid, aga et no Peeda ka nagu möönis, et eks esiliiga kaitsete vastu oligi natuke keeruline,
et tal ei tekki neid löögi kohti, nüüd tekkis, kasutas ära ja Kalev ees. Kehv palli kaotus keskväljal, aga see klaaritakse ära. No vaatame, kuidas Kalevi formatsioon, kas ta muutub või jääb samasuguseks nagu alustati, et kolmese kaitse liiniga. No tegelikult praegu oli keskväljal päris palju ruumi, et ju mingil määral need mingid auke tekib selle asetusega neil praegu. Toomsalu. Troon pakkus sai palli ja no troonin ma sen ka esimeses mängus väga palju kiita, väga tublid oli, et ta on kindlasti selline tüpaasilt põnev mängija, keda tahaks küll kõrgemal tasemel mängimas näha. Kalev ei tule, Paju oli vahel ja Paju tuleb, Pajul on ruumi nüüd. Sööd vasakus säärde, kus on Kureso, temalgi on palju ruumi. Toomsalu tal vastas, kaks endist premium liiga mängijat. Aga jooksis kokku Kureso. No, Tomson ei ole rahuline kaitsete tegemisega. Vahetatakse äärt. Ja, no, seal tekki seal liinid vahel päris suured vahed. Et need oli raske kinni lappida. Ei jää pall Tenno kätte. Sööd karistus alasse, kus on Pedo ja pall on uuesti väravas. Aga sulu seisu Liptuse püsti, kuigi Pedo veel tähistab sel lastega. Ai, Elva. No see peab ka äratuskell olema, et no... Praegu tõuseb Lipp. Järgmine kord võibolla ei tõuse ja siis on küll... Pahandus majas. No, Peedu näitas enda kiirust ka hästi sinna kaitseliini taha. Ta seda söötu noolimas oli. No, realiseerimise osakonnas ei tohiks tal puudu jääke olla, kui praegu Härm paneb hea söödu paremas säärde. Oodatakse tsenderdust ka. Tuleb madalalt, aga tuleb Elva nurgalöök hoopis. No, kui Kalev skooris nurgalöögist, siis äkki... On Elval ka nüüd võimalus, no vaatame. Vaatame, mis see lahendus on. Välja kirivalt tuleb ja hea, see kohta tuleb, aga napilt läheb postist mööda. Ja Tomson oli see, kes... Ei olnud Tomson ikkagi... Käepäraste vahenditega on kordused meil olemas, ehk saame üle vaadata need. See kommentaatori sektor on siin natukene kaugel, et pole teatud kohtades silmad numbrit ära ei võta, aga viga Elva kasuks. Pandi seal korralikult pukki. Ikkagi jah, sulu seisen neile. Toomsalu palliga vaatab. Kohe kui ta palli saab, kohe läheb pilk üles ka. See on kaitse puhul tegelikult väga hea omadus, aga Kalev jälle tulemas mööda vasakut äärt. Oodatakse söötu, tuleb nurgalöök.
Ja Varusk oli see, kes ohtlikust tekitas. No, osad kogunevad sinna viiekaist ja penaltipunkti vahele, teised ette posti. Ja no, oleks võibolla, ei tule ikkagi taha posti, tuleb ette posti ja no see kindlalt ebaõnnestus. Need on Elval võimalik kontrasse tulla, aga no, neutraalse vaatlejana ütlen, et oli tark viga. Aga hetkel tundub küll, et Kalev on sellise neljase kaitseliiniga pigem, vähemalt kaitsefaasis, et üldse tegelikult sõike huvitav formatsioon on neil vahepeal, et isegi võibolla sõike 4-4-2, aga ääred on hästi kõrgel, aga need pigem 4-2-3-1, eks noh, kodutööd ma arvan on päris palju neil tehtud, et päris hästi varieerivad nende asetustega. Et asi, mida tegelikult ka kõrgtasemel vähe näeb, et meeskond raiub vahepeal ühte asetust ja noh, see ei ole kõige parem, et sõike varieerumine on minu hinnangul päris hea. Elva jälle ründamas. Võltsar jätab palli väljakule. Ivaste. Kureso. No, väike lennu välja endale ees. Aga ei otsustanud. Üles purti tuli sõike, no, senderduse laadne toode ja siis ka löögi laadne toode, aga lõpude lõpuks Peramets ja kätte vahele see pall läks ja nüüd oli näha, et see Viljandi halli katus on nii kõrge, et võib ohukat lüüa küll. No, Tartus oli ka päris kõrge, et no, jalkaliidu hall on see, mis on hästi madala laega ja kogu aeg pall sinna lakke läheb ja siis on muidugi Audi sisse vise. Kalevi valduses pall on. Viga keskväljal tehti. Atena mängib lühidal lahti. Rekordne viga Kalevi kasuks. No, vaikselt tullakse nende vigadega üles poole. No, saadavaki. Suuremad tornid ette poole, Toomsalu, Sarja, Ruul, kõik ette. Kruusil on ka päris palju ühendamist seal. No, vaatame, mis see lahendus on. Varuski poolt ja pall läheb lahti, on löögi koht olemas, aga aga teine kord oli võibolla isegi soodsam tee ees, lihtsalt pall läks üle värava. Et kõva pusimine seal tekkis, aga jälle kuidagi Kalev on ohtlik ja löögid 3-1 Kalevi kasuks. No, nüüd võib isegi öelda, et võibolla Kalev on paremini mängus sees kui Elva, kuigi Elval on ka mingisugused nii-öelda rünnakud, lihtsalt ei ole otsustavust võibolla nii palju olnud, vähemalt seni. Jah, no tegelikult ju see Timmi löök oli ka. Või see Tinni löök, et mis seal posti kõrvalt mööda läks. Kui see Tartus mainitud, siis nii Haani kui Koppeli häält on teisel poole väljakut väga kenasti kuulda.
Miski ei ole aika näitä lihille muuttunut või isikin minipäville. Kalevi fännit on käynyt häälekkältä hakkaan kaasa elamaan ja Alppaili kautus keskväylällä. Wickman luettaa väisti rinnan komaksi, jatka paremmassa äärteen. Kus on Troon, Peeta on yksintä siellä Thompsoni vastu, saa palli. Aika koperta palli otsa ja auttaa Kalevi kätte. Eks ta lootis, jah? Nüüd ollakse seal nurgas kinni. Ja nurga löök. Jäädi lootma, et pall väravahi lahti löögiks, aga ikkagi viimase puut elva mängi tegi. Ehk õige otsus isegi. No eks tänane kohtunike brigaad ka, vähemalt peakohtunik on väga-väga kogenud Premium liiga tasemel 16 mängu sel hooajal. Sellega määranud 8 penaltit Kevin Kaivo ja kui vaatame selle nurgalöögi ära, mis välja klaaritakse, nüüd on võimalus, aga läheks see varuski löök üle ja kaugele. Ei olnud vist inimestel midagi targemat teha ja ei tegelikult nalli naljaks, eks Kalev nii kaua kui nad eksisteerinud on 5 aastat, eks nad on väga jõuliselt panustanud oma kogukonda noorte töösse, et eks see kõik ühel hetkel ju peab kandma ville, et Elva on ka ju oma kogukonna poolest hästi tuntud ja tahaks öelda ka, et noorte töö, et eks mõlemal klubil nii-öelda Lõuna-Eesti mõistes on tugev nii-öelda püramiidi alus olemas, et see tipp on praegu siin, mida me vaatame. Et ikkagi Tartu suuruses linnas eksisteerib mitu hea klubi, et see on alati ju tore, et Tammek... Jah, täpselt, et... No ja Tammeka jääb Premium liigas kõigi eelduste kohaselt, et siin Premium liiga ülemineku mängus sõideti päris korralikult Viimsist üle, et seal teises mängus väga šansi Viimsele ei jää, ehk... Tore, et Lõuna-Eesti jalgpall ka ikkagi kasvab, et ei ole nii Tallinna keskne see kõik midagi. Aga jalgpalliliidu hinnangul näeme ka tippe liigad siin, et Premium liiga, esiliiga B on nende mõistes need tippliigad ja Tipp jalgpalli näeme praegu, Kalev 1, Elva 0, esiliiga pileti nimel mängitakse, hetkel võibolla see mängus, nii-öelda see põnevus on natuke ära kadunud, et saime muud juttu ka lobiseda, kui praegu Troon triblab Härmist mööda, Härm jõuab tagasi ette ja võidab palli ka tagasi. Ja nüüd saab Elva tulla, Kureso! No tal peaks seda kogemust jaguma nii palju, et tassida ja kogu see mängi üksinda ära, et ma arvan, et kui riietusruumi minnakse sükses kooriga, siis nii Kureso, nii Paju kui Koppelhaan kõik küsivad, et mängijate käest, kas te tahate esiliigas mängida või mitte, et ikkagi ei ole kiita praegu see seis, aga
Elva õnneks on mängida päris palju. Täpselt nii, kui Elva karistusalas oli viga, aga Elva kasuks. Põltsar oli see, kes haiget sai, aga jalul ta jälle on, jätkab mängimist. Nii peavadki asjad olema, et eks see selline sügisene periood on klubidele üsna raske, kui noored talendid ära korjatakse aega teenima ja siis võibolla mingites mängudes osaleda ei saa. Pall jälle Kalevi käest Toomsalu. No, tema on Tammekast lainul, eks näis, kas järgmine aasta mängib Tammekas, eks ta tagasi korraks läheb, aga mine tea, äkki tahab veel Kalevi eest mängida, tulnud päris hästi välja tal seni. Et ikkagi 39 Premium liiga ja mängu tal hinge all ja no, üsna noore poisiga ka tegu. Ja no, avamängus ju Ruben Jaagant umbes seal, teha palju mängitud oli, umbes pool tundi ja siis ta lahkus ju väljakult, et jalad olid krampides ja valudes, et no, tegelikult ma ise mõtlesin ka sellele, kui Railson läks ajalugu tegema, ehk keskväljalt väravat lööma, siis tal ju ka jalg läks krampis, ma enda mis ju mõtlesin, et okei, et noh, mängitud ei olnud tol hetkel väga palju, kui ta seda lõi, aga samas me mängime hallis, aga see õhk ikkagi siin on enam vähem külm ja keha võib sul soe olla, aga teatud jalaosad, näiteks reied võivad olla üsna jahedad, ehk selleks ka ma arvan mängijad sooja tegema läksid, et ennast kenasti soojas hoida ja ehk kui peaks väljakule minema, siis oleksid valmis. Kruusab nüüd tagant alustada. Ja no, Elva ikkagi peab tempot üles kruttima ja siin ei ole enam midagi. No, eks praegu veel on palju mida kaotada. Et see 0-1 ei ole veel kõige hullem seis, aga tempot ju võiks küll üles ajada ja hästi leiab ärm. Tiimi üles, Tiim maadleb, palleb tema kätte, Reilson pakub abi. Tiim tuleb hästi, on paremas ääres Põltsar olemas. Nüüd on ruumi tsenderdada, tuleb ja tsenderduus, aga Reilson ei saa korralikult pallile pihta ja järjekordne oivaline võimalus Elval. See hoidis ka peast kinni, et ma kuidas nüüd nii, no need senderdused valmistavad Kalevi kaitsetele päris palju peavalu ja ja soe soovitus on jätkata, et loodetavasti mingi hetk see kannab vilja. Paju. Ja, no esiliigas oli Elva keskmine väravalöömiste arv 1,25. Kalevil see vastu esiliiga B-s 2,36. Ja no Elval sisse lastud väravate keskmine 2,08, Kalevil 1,97, et
Et eks need arvud on kõnekad, samas tuleb võtta sisse see koefitsent, et üks mängib kõrgemal, teine madalamal liiga-astmel ja no Elva ju viimases liigamängus Nõmme Unitedi vastu noh, pehmelt öelda sävines, et 0-7 koduväljakul eks seal mõlemad tiimid võitsid üsna kergesti seda kohtumist, aga United ikkagi realiseeris päris palju. Eks sellega oli jah, suur paandus, et juhend natukene juhendit valesti tõlgendati nii pealt vaatajate kui ka tegelikult nende poolt, kelle kontoris seda juhendit kirja pannakse, aga no, selle ikka mängitakse praegu ja tuleb siis Elval läbi mängimise püsima jääda. Ega see hooaeg tervikuna tegelikult kiita ei ole ja mullu esiliiga pronks tänavu 8. No, ikkagi selge tagasi minek ja taanda areng. No, naljakas ongi tegelikult, et eelmine aasta mängiti Premium liiga ülemineku mänge, tänavu esiliiga ülemineku mänge. No loodame, et järgmine aasta ei mängita esiliiga B ülemineku mänge. Et siis peab küll mingisugune, ma ei tea, pikse nool kuhugi õigesse kohta lööma, et siuksed asjad juhtuksid. Et jah. Jälle Elva rahulikult tagant tulemas. Kuidagi staatiliselt on praegu asjad. Kasutavad uinutamismetoodikat. No, eks lihtsalt jah, kui tagant alustada, siis sul ikkagi keskväljal peaksid mängijad kohti vahetama, pakkuma, et no, kui nad seisavad niisama ootavad söötu, siis on raske. No, Kuresu pakkus, aga no, sööt oli nõrk ja no, mis lahendus see nüüd praegu oli? Kõige suurema tippkogemusega mängijad Elva särgis. Mõlemad ju pikalt Premium liigas mänginud. Ja, no, see kogemus ju tegelikult võiks olla see jah, aga praegu on võidusuunas minemas nooruslik Kalev. Koos mõne kogenud mängijaga. No, Kureso. Ei, Toomsalu on vahel. No, Toomsalu lükkas siin kätega selga. Ma usun, et Kaivajale see märkamatuks ei jäänud, kui praegu ei suuda Kalev laseb palli enda kätte saada kuidagi. Nõutakse karistuslööki. Kaivaja näitab, et tõuseme püsti. Jätkame mänguga. No, sellist elavat mängu oleks küll vaja praegu. Et vahepeal küll sike. Jah. No, vahepeal on siuke uinutav mäng olnud, et Piksööt ette Põldsaarele jooksu peale. Aga hästi oli Kalevi kaitse vahel ja klaaris auti ära. Paistab, et see oli sarja. Tomson Bailiga. Ja
eks teda tegelikult oleks ju sellise meeskonna motiveerijana väljakul väga vaja, et kui tekib õige hetk, siis hakutab mehi, et paremini mängima hakkaksid. Kindlasti. Ja et see üldplaan isegi toimis ja no, Peedot suudeti ka hästi kinni hoida ja praegu Tenno sai natukene haiget. Aga aidatakse püsti tagasi ja täpsemalt siis 185 mänguga. Jõutakse, et mängitakse tagant poolt, aga Kaivoja andis vile ja võivad mängida praegu sealt. Leitakse üles Peedo vasakule äärel. Kalevlased jõuavad karistusalasse ka. Peedo tsenderdus, opa! Väga efektselt klaaritakse välja ja no poleks siin seina ees, siis Tenno oleks selle palli, no raske küll ilmakaari praegu ära tajuda, aga no võibolla oleks selvas selle ennalt see pall. Äärem tulemas pallig üles poole. Aga siis viib jälle tagasi ja no päris enda karistusala ees kõigutamisega väravat ei löö, ehk tuleks midagi ikkagi välja mõelda. Aga ei teki praegu valgetel särkidel väga midagi. Kureso üritab pakkuda. Järem jookseb jälle kokku. Väga kaua hoitakse palli enda värava ees Kalevlastel. Ma arvan, neil ei ole midagi selle vastu. Et lükake, me nii kui nii juhime. Põltsaare suunas. Väga palju pelva kätte. Härm ka pakub. No on tal palju ruumi. Tuleb vasakulaga tõste karistusalasse, aga see on Perametsa jagu. Cirka 10 minutit veel avapoole minna. Kalev juhib 1-0. Toomsalo näitab Perametsale ka, et kuule ära kiirusta. Et juhime hoia seda palli. Tomson jõuab hästi vahele ja kahe peale tinniga võidetakse pall tagasi, siis jälle kaotatakse. Ja nüüd saab Peramets jälle mängu rahustada. Aga no noore noor väravaht väga palju riski, et võibolla kogenum väravaht natukene hoiaks enda käest. Peramets pani sõõdu ette ära ja õppes, et oleks võimalikult kaugel enda väravasse. Aga rohesärgid teevad hea pressi, suruvad tagasi. Elva mehi pani Härmi tagasi sõõtma Kruusile. Praegu keskväljal on sõike korralik tühi auk. Kruus otsustab pigem Põltsaart otsida. Ja jääb aut Elvale. Lihased vanad ja peab natuke kauem soojendama. No ma usun, et sellel mehel on joogipudelis vee asemel jahutusvedelik ka, et asi üle ei kumeneks. Otsitakse jälle söötu paremasse äärde, aga see kord eksitakse.
Ilaste hästi keerab vastase pealt maha ja suutis veel söödu ka anda. Nüüd sööt ette, aga no tea, kuidagi keeruline on vaadata seda Elva ründamist, et ma nagu saan nendest mõtetest aru, aga veidik on ikkagi mõtetud lahendused, et kuidagi tea, mõeldakse üle veidik, et kuidagi lihtsamalt oleks vaja üles tulla. Aga mõtlen seda, et siin sel hooajal on, okei, vaatame tegelikult pigem selle tulemise ära, et tegelikult Kalevil on ju Elva mängudeks üsna lihtne valmistuda. Esiliigast on sel hooajal kõik ülekanded olemas, iga Elva mäng on olemas YouTube'is, Kalevist, no, materjali väga palju ei jagu, et küll hooaja eel oma vahel treeningmäng peeti, 3-3 lõppesse, aga ega Elva väga palju Kalevist, ma arvan, videomaterjali ei leia. Me noh, ei leidnud. No nüüd Elva käes. Elva käes jälle palli Ivaste. No Kuresal on tegelikult ruumi vasakus ääres. Ei ole Toomsaludal kõige lähemal, aga ei, ikka mängitakse tagasi ja no okei, okay, see on nende mingisugune mõtte maailm, millest võibolla mina päris täpselt aru hetkel ei saa, aga no et kogu aeg raiutakse neid pikki palle, mängitakse tagasi, pikk pall ette kaotatakse ja seda on nagu mitu korda tehtud, et kui sa juba mitu korda teed, sa hiksid, siis võiks ju midagi muuta, aga no vaatame Tim palliga. Ja on löögi koht lööb, aga selgelt jääb see virutus liiga nõrgaks ja Peramees püüab. Raulikult veeres sülle. Jah, lõpuks ometi. No keskväljal on tegelikult väga palju ruumi, et seda just kui võiks ära kasutada. Põltsar tõmmatakse maha ja karistus löök Elvale ja ai, siin läheb nüüd eriti põnevaks. Varusk oli see, kes selle vea tegi ja veel Reilsoni maha ka rammis. Et siis kaks korraga. Ja no Kaivaja Varuskile mingisuguse loengu maha pidas. No ma eeldan, et seal olid mingisugused sõnad, kuidas tuleb olukorras käituda, et viga ei tuleks ja kaardid ei praegu taskusse, kuigi häälekelt seda kõike nõuti. Vaatame, mis see Elva lahendus on. Viiekasti joone suunas tuli ja tuleb ka kaugelt löök, aga selgelt mööda. No, proovime peab, aga esimese puutega kohe peale virutada, eks ongi raske. Rumal palli kaotus Elva mängijatelt. Troon. Madal löök, aga see aga napilt väravast mööda. Ja ega see sisse ei oleks mitte kuidagi lennanud.
aga no ikkagi, sest rumal oli see palli kaotus Elva poolt. Aga nüüd, kui mida rohkem minuteid me avapoole lõpuni lähme, seda kõige energilisemaks hakkavad Elva mehed muutuma, et jubedalt on tuli takus praegu. Senderdus kasti ja Toomsalu klaarib. Ja juhatab kohe liini üles poole. Aga seal kõik mehed kohe kaasa ei tulnud. Hästi Kuresoo. Ja hästi tuleb veel sööd karistus alasse. Aga Peramets seal vahel. Jätkab sealt, kus oma mängus pooleli jäi. No nüüd on võimalik Kalevil vastu tulla. Pedo. Ja päris palju on rohesärke. Tenno. Viib troonile paremas säärde. Ruumi on. Aga ei läinud kohe senderdama. Vikman. Aga Varusk palliga. Tema võib midagi korraldada. Pallati ja ei suuda. Ei suuda sealt enda ära virutada. Läheb pallist mööda. Ai. Ja võimalus oli praegu Kalevil teine lüüa, aga ja ei see praegu sündimata. Me teame küll, et nad on ohtlikud ja sinna hästi tuleb. Ja hästi tuli, aga teisiti jäi kõik tulemata. Paistab, et Ruul oli see, kes pea vahele sai. No standard olukordade puhul ikkagi jätab Elva. No, kaitsetegevus palju soovida. Railson. Aga kaotab keskväljal troonile palli. Thompson tuli vahele ja Wickman sai nahkera endale. Tenno. Viib vasakus äärde, abi ei ole. Pedo kukub karistusalas ja no, me küll oleme Viljandis, kus on Ugala teater, aga mis Panso kool siin toimub. No, lihtsalt põrkas Thompsoniga kokku. Ütleme nii, et jooksis vastu seina. Aga no okei, kui ta ei näinud, et Thompson seal on ja nii, no, ootamatult Thompson seinana ees on, siis võib küll hinge kinni lõia või. Ja no mine tea, et seal esimeses mängus küll ei mäleta, kes oli Varus, kekki läks penaltit otsima mängu lõpus, aga no, see oli nii ilmselge kalastamine, et no, eks kavalust peab ka kasutama jalgpallis. Et no ja nüüd Pedo ja Thompson jälle võimlemas. Thompsoni kasuks viga. Ja Kevin Kaivo ja ei anna minuteid juurde ava poole ajale. Ehk siis läheme Kalevi 1-0 eduseisul puhkama. No, oli selline aktiivne avapoolaeg. Elval oli tead võimalused. Kalevil pigem olid võimalused standard olukordadest. No, mõneti tahan öelda, et Kalev juhib teenitult, aga ei mataks päris veel Elvat maha. No, teisel kolmveerand tunnil on palju öelda ka meil. Laseme teil kodudes natuke puhata. Saate popkorni või leibu veel teha. Ja veel pikalt on meil siin seda mängu ees. Ehk ärge kusagile kaugel ära minge.
Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.
Yes. Head esiliiga jälgijad jätkame üleminekumängu 7 poolajaga ja tegelikult väga toreda sõnumiga läheme teisele poolajale vastu, kui Elva mängijad tulid väljakule, siis üks naine karjus, et võtke kokku ennast Elva, no ma arvan, et see ise loomustab päris hästi ava poolaega, et Elva oli väljakul üritas asju, aga kokkuvõtmiseks ruumi jagub päris palju. Ja esimene vahetus ka tehtud,
kui Kevin Kaivo ja puhus teise konverant tunni alanuks, et esimene vahetus siis tuleb Elva poolelt Andre Paju välja, meeskonna suurim väravakütt sel hooajal ja Markus Lokk siis tema asemel väljakul, no selles mõttes intrigeeriv vahetus, samas Paju nii eelmises mängus kui selle mängu avapoolel oli ikkagi täiesti nähtamatu. Mängumeeste mäng nii öelda. Ei, no Lokki ju eelmisel hooajal oli meeskonna kapten. Jaa. No Paju oli ka natuke paremas vormis minu hinnangul, et eks tal siin hooaja lõpus ka mingisugune vigastus segas, aga no nii kehva Andre Paju ma ei ole ammu näinud kui viimase kaks mängu. Lükati karistusalast Tim maha, aga Kaivo ja Vile vaikis. No, meil siin väiksemat sorti varr on olemas. No, Toomsalu ju ikkagi kuidagi Timmi maha lükkas. Tim näitas ka, et kätega lükkas. Et, no okei. Okay. Sisse kerivalt tuleb ja hästi tuleb ja posti! Ai, kui hea võimalus praegu Elval, aga mäng jätkub. Ja Tinn oli see, kes peaga löögile sai ja posti virutas. No isukust oleks vaja juurde ja no praegu Elva no, teist poole aega on hästi alustanud, kuigi kaks minutit on ainult mängitud. Aga siis nõelas Kalev, et ja siis läks posti kõrvalt, neil läks posti, järgmine löök äkki võrku, et ja, no, peramets juba hakkab neid sekundeid enda kasuks võtma. No, mõni ütleks, et vara, aga miks mitte seda mängutempot maha võtta ja Elva võib-olla natuke maha rahustada pildlikult öeldes. Tenno annab palli tagasi. Kõivik jätkab Põldsaarele, kellel on ruumi paremal äärel, aga Varust tuleb selja tagant ja paneb siks kanna koksu ka, aga Põltsar jäi jalule, Lokk tõste karistusalas, see mõte oli hea, aga teostus jäitis natuke soovida ja Lokkil on ka, nagu näha, põlve ümber veel täitsa korralik kiht teipi, et see põlve paigas hoiaks. Põlve vigastusi kuidagi üldse viimasel ajal on väga palju ja ei ole ainult mängijatel, et meistrite liiga seile oli näha, et ka kahel kohtunikul läks põlv läbi, et ei ole nalja asi see. No, tempo ja eks need mänge on ka nii palju ju tegelikult aastas, et mingil hetkel see ikkagi hakkab meestele mõjuma. Okei, jääkse nüüd kõrgelt peale Peramets, kuidagi saab palli klaaritud, Tenno versus Lokk, aga Tenno tuleb võitene välja praegu. Ja Lokk patsutas õlale ka, et järgmine kord ei pääse samu käest. Toomsalu. Nüüd see läheb tõuklemiseks paremal äärel. Ei. No, siis Vürtsi oleks küll ju vaja mängu.
Sest et mängitakse ju... Vaat et mu isa peale. Selle pilli, jah. No, Thompson ja Pedo. Vana hea võitluspaar. Tavapoolel sai ka need mehed oma vahel päris palju maadelda ja kõik jätkub teisel poolel. Aga samas on nüüd hoias kohas kõrtsuslööd Kalevil, katsi jälle antakse see. Tuleb hästi. Ja on võib palju kontrolliseks. No nüüd oleks vaja kõrgelt või kiirelt tulla. Elval Lokk. Väga palju mängijaid tal ümber suudab palli säilitada. Nüüd oleks vaja kiirelt söötu ka leida. Härmida otsis, aga kohale ei jõudnud pall ja tuleb mängu esimene kollane kaart. Markus Lokk 51. Minutil. Aga panin tähele, et sel hetkel, kui Lokk seal keskele palli sai, oli Kalle Kalevi äravaht peramist. Siis oli kassis tüksid maad väljas, et pilt üles ja võimalus. Üritada sama teha nagu Reilsunne üritada esimest. Ajalugi teha. No ja... Maitas Kuusik ka saab väljakule tohterdama minna. Kõige selja tagant niimoodi raske ära tajuda, kes... Nii paistab, et Pedo ikkagi. Jah, Pedo tunneb olevat seal. Lokk. Hendis Patsu ka, jah. Ja Reis F, mis on Lokk siis kollase kaardi sai, mitte Tinn, mis tiitrina ette tuli. Siin on ole tiitreid olnud, aga ärge kõike... No, elu on näidanud, et ärge uskuge kõike, mida teile näidatakse. Vaatame, Kalevi tsenderdu... Ja tuleb Kalevi 2-0 ja... No Elva, nüüd on aeg hakata bussipileteid vaatama Narva, Hiiule ja nõnda edasi kõik, kes esiliiga B-s mängivad. Ai, ikkagi ei ole, läks mööda. Aha, seal Kalevi mängides kui täistasid, aga... Aga ei, Kaivo ja... Aha, ei, viga oli ikkagi karistus alas. Ehk tulen uuesti selle juurde, et ärge uskuge seda kõike, mida teile öeldakse näidatakse, et Kalevi värav hoopis ei lugenud. Oli Elva karistus alas viga, kuigi ja silm võitis seda, mida Kalevi mängijad tegid, ehk tähistasid. Ja Kaivo võibolla kohe ei vaadanud, aga no... Ma ei tea, ma ei väsi kordamas seda, et see ja too on Elva jaoks äratus kell, häire kell. No see ka praegu ju uuest, et no kolmas kord jõuab pall väravas. Üks kord jõudis määruste päraselt, teist korda oli suluseis, kolmanda korda viga. Palju see Elva laseb endale neist katseid siin lüüa. Selle tõsine kokkupõrge seal meeste vahega. Siim küll mängis palju seal kehaga või jalaga, aga tundub, et sa võtsid jalaga, jalakokku. Jälle. Teenna peaks selle maas olema. Teennaga, jah. See on väga ironilised kommentaarid. Teenna suunas on tulemas. See aasta on õpetanud, et Lõuna-Eesti sugule ei pea kõigi suunas iroonilisi kommentaare tegema. Mine ei tea, võibolla pannakse mäng siin või mida iganes. Premium liigast on täitsa hea kogemus käes, kui kohtunikud solvusid klubi tegev juhi kommentaaride peale. Aga õnneks mängu siin seis ma ei pandud. Jah, see on 0-1 seisult.
märkamatult on 10 minutit juba teist poolega mängitud. Kell on praegu Audiga nurgas kinni. Härmil ei olegi väga muud midagi teha, kui ette see pall visata. Ja Kalevlastest läks pall auti. Härm palliga. Ivaste. Mida aeg edasi, seda rohkem ma arvan, hakkab võibolla Thompson sinna ettepoole ka nihkuma, et kui mängu lõpus 1-0 Kalevi kasuks on, siis Thompsonist saab järsku tipuründa ja sinna on päris palju aega vaatama, mida Kalev praegu korraldab, aga korraldab selle, et senderdus läheb üle värava ja otsa üle otsa joone. Härm jälle palliga rahulikult lükatakse. No, nägime küll, kuidas avapoolel mingisugust söödumängu üritati teha, aga seda söödumängu tehti enda karistusala ees, ehk nii oli natuke keeruline väravat lüüa. Ja Ellu on nihutanud Kadini üles, et tuli meie, et lootab, et seal natuke rohkem jõuda kasutada. Troon otsis Peedole varianti jooksu peale, aga see oli natuke liiga ebatäpne. Palja alla Elva käes Ivaste. Ja nüüd pigem küll jah, Kalev on neljase kaitseliiniga. Ei riskita. Võibolla oligi plaan algul tulla hästi kõrgelt peale, lüüa värä ja siis natuke proovida istuda. Härm palliga. Ja aga mängu äärekaitse palustanud ringi õigus, aga palju üles pole liikunud. Teise poole algus, et Elva kohati on nagu kolmesaja kaitseliiniga. Ivaste pikk sööt ette, aga jõutakse sellele ette Vikman. Kaotab palli, Tinn. Aga ikka Elva jätkab ründamist, Railson viib Härmile. Ja nüüd oleks vaja otsustavust. Valget jätki kassis on palluta ja Varuski pea on vahel. Ja tegelikult huvitav vaadata, et Varusk eelmises mängus mängis Peedo all, ehk ründava poolkaitse kohal. Täna on vasakus äärekaitses, et universaalne mängumees ja küllaltki nahaalne ta on, vähemalt nii palju kui ma kõrvalt näinud olen. Et tegelikult selline põnev kuju, et kellelegi hinnaalandust ei anna. Ja noh, miks ka peaks, et nii spordis võitet ei teki, kui sa vastasel armu annad. Hästi tullakse söötudega. Aga nurga löök Elvale. Reilson seda anma läheb. Välja kerivalt kogunetakse rohkem sinna karistusala joone juurde. Aga kerge saak oli. Näki 2-2. Tuleb tsenderdus, aga klaaritakse. Põltsaar viib pallikasti tagasi. Näike seljaga omaks võtt. Härmi tsenderdus. No ja Thompson oli ees see kord, aga ei saanud palli omaks. Thompson tubilt tagasi tuleb ja võidab palli Elvale. Railson. Elva jälle ründamas. Railson.
Hästi leiab üles Loki. Sööd paremas äärde Põldsaarele. Oodatakse tsenerdust madal. Lüüakse välja. Thompson. Okei, siis jääb pall Kalevile. Ei saa Elva uuesti tulla. Oli siis viga Kalevi karistusalas. Ja sul viie kasti joone juures niisugune rebimine käis. Järjekordselt on saadatud vahetusmehed sooja tegema. Ta leevutab innes suvist Elvat. Siin on suvisest Elvast asi kaugel. No, Kaivajalt nüüd natukene huvitavamad sorti otsus, et Elva kätte jäi pall pärast viga ja sööt läks ka Põldsaare suunas, aga otsustas ikkagi Kaivaja olukorra tagasi tuua ja Kalev teeb oma esimese vahetuse ja tegeb just kaasik välja. Saab 91 inimest mängu vaatamas ja oli see number 7 Karli Vilt, kes sisse tuli. Ei pannud tähele, kui näidati numbrit, aga Kalevi. Ja nii on. Kalevi särgid on muidugi eriti toredad, et tume roheline ja selle peal on must number, et kaugel sulandub see kõik väga ühte. Jah, seda esimese mängu korduvalt ikka mainis, et kaugel pärast ei näe, kellega on tegul. Ja kõige toredam see elamus selles pildis, aga ma usun, et eks nad seda tagasi sidet on siin hooaja jooksul saanud küll, et loodetavasti uueks hooajaks muretsetakse endale võibolla natukene eri tooni värvid. Aga Varuski tsenderdus. Allika lahti Elma karistusalas. Ja Varus suudab palli endale võtta. Kuidagi sealt Loki ümbert selle jala toppis. Ja kollane kaart. Kuigi nõutakse punast, aga seda võibolla on liiga palju ruul siis. Kollase kaardi saajaks. Selgelt jalgadast sõitis Lokile. Isegi sarja tähendab kollane kaart, et üsna hoolimatu viga see oli, aga jälle Elma tulemas. Põldsaar on paremal äärel olemas, saab söödu. Kaotatakse hetkeks pall ja karu kallistusega Tauts võtab Põldsaare maha. Ja heast kohast karistus lööke Elvale. Siit on vaja head senderdust ja võibolla ka Martin Thompsonik, kes oma pea vahele saaks. Ja ka Anti Ivaste oma pika kasvu kasti suundunud. Ka variant täitsa olemas, jah. No vaatame. Madalalt tuleb, aga poleks seal Vilt jalge vahelda saanud, siis poleks võibolla midagi sündinud. Aga Vilt oli õigel ajal õiges kohas. Selles juhtes tundus natuke imelik, et kogu õhu jõud oli kasti viidud, aga madal sendeldas, et kas see oligi plaanis või läks lihtsalt. Arvatavasti tavas lihtsalt kehvasti palli. Keha liiga peal nõutakse kätt, aga enne oli sulu seis. Ja Kalevi mängijad ikka veel ei saa aru, et oli sulu seis. Need said selle info teada.
see oleks olnud Elval hea võimalus kiiresti vastu tulla, et kolm mängijat kohe välja lülitatud, aga selle Vildi vahetusega on Varusk jälle Peedo alla läinud. Ründava poolkaitse kohale. Kuresoiksib oma tsendardusega. Härm lööb, aga no, täpsusest ei väga vajaka. Mulle tundub, et vastavalt seisule on ka siis Kalev natukene nihutanud nii, et kahe ründaja pealt on tulnud selgelt ära, jäädud ühe ründaja peale. Et on kaks nii-öelda selgelt alumistel tipründa taga. Praegu tegelikult isegi meenutab mingil määral 5-2-1-2 formatsiooni, et ikkagi kaks Tauts ja Peedo on seal ülemised. Varusk need all, Viikman Tenno keskväljal ja siis viiene kaitseliin, millest troon praegu maha jäi. No nüüd oodatakse jälle tsenderdust, tuleb ja tuleb taha posti, aga Lokk ei saa pead vahele. Saab hoopis Vilt ehk Elva nurga löök. Lokk oli ilusti tagant tulemas, aga ta ei jõudnud selle valine kaitse, oli selgelt eespool ja väike koha peal. No, eks siin Elval on pikk hooaeg seljad, aga praegu äkki siit tekib mingi võimalus ei teki. Ivaste pea peal see väld oli, aga jätkui tundsel. Et Elval jääb pikk hooaeg seljad, aga ja tegelikult veel ju karika mäng veel tulemas valitseva Eesti meistri FC Floraga. 3. detsembril Raplas mängitakse. Ei saa kuidagi see hooaeg Elva mängitajaks läbi. Ja see karika mäng on nüüd siis detsembris, et sellest hetkest on siis ametlikult peatreener Kaido Kappel. Jah, täpselt nii, aga no, ma arvan, et Kaido Kappel toodi ikkagi selleks, et meeskonda esiliigas juhendada, mitte esiliiga pees. Kindlasti nii on. Et, ja sellepärast Kaido on ka tulnud seda ülemineku mängu juurde appi, kuigi leping seda veel ei kohustada tegema. Selgelt motiveeritud Elvat üles aitama. Ja teades Koppeli turuväärtus, siis ma arvan, et esiliiga B-s Elvale on ta natuke liiga kallis treener, aga no mine tea. Sünniline klubi ikka aitama peaks. Et alustas ta ju seda võti aastat hoopis Nõmme Kalju peatreenerina. Nüüd on otsaga Elvas. Seal viga, Elva saab jälle tulla, no, nüüd tuleb kollane kaart Toomsalule 69. minutil. Ja no Elva üritub kuidagi seda pinget juurde kruvida, kui Perametsale tegelikult oleks sellest olukorrast kollane kaart soolas, kui kohtunikud oleks näinud, et ta palli kaugemale viskas ja vaatsin ka, et millele nagu Koppel viitab, aga et Peramets lükkas palli kaugemale ja no, tegelikult reeglite järgi on see kollane kaart. No, selles mõttes 2006 sündin poisi kohta julge tükk, et kavalne. Kohtunik ei näinud ja miks mitte siis. Nii teha. Lihtsalt noh, tükke 10 sekundit võibolla läks Elval kaotsi. Elva jälle tulemas, kui kauaks ainult. No Elva pink ja mängid nõudsid enda jaoks auti, aga Vaivaja näitab, et jääb Kalevile kohe selline kooris, et mida? Äärekohtuniks oli natuke kimbatus, et viivitab lippu tõstmisega lõpuks selle Kalevile.
Kuna paistab, et seal on juba osadel jalad täitsa ära väsinud ja eks see külm õh ka väsitab päris palju. Nagu sa jala poole räägitud, Härmid Sender tuus! Aga Tinn sai pea vahele, ainult täpsusest ei puudu. Järjekordselt platsis lihaval mängijad on vea palli ja ohtlik. No positsiooni valik oli väga hea. Seekord sai palli postide vahele, kuid latsis mala on tulnud. Siit järjest läheb kätsema. Ja tule... No jah, Kaivoja näitas Perametsale, et kaua sa siin aega venit, et läks näitas kella peale veel, aga kollast kaarti ei tulnud, et kaardi teid taskusse. Härm. Ei vasta oli siin eksimus. Peedo veel korralikult pressi tegemas, tõmbab Thompsoni maa ja viga ei ole! No, seal oli ju selgelt hoidis kätt Thompsonil ümber, aga selle olukorra vilistab ära Elva mängijatele rahul. Ja tegelikult täiesti aru saadavalt. Et pole endalgi jääb natukene aru saamatuks, et kuidas selle Elva kasuks viga ei tulnud, sest et Peedo selgelt läks mängima Thompsonit, mitte palli, aga see selleks tuleb Veiko Küüt mängu. No. Ja Thompson läheb ette rünnakule ja päris varakul läheb ette rünnakule, aga selles mõttes üsna loogiline tegelikult, et kui neid senderdusi tuleb nii palju Elval, et Thompson ju suure mehena peaks olema see sihtmärk. Ja, et kui Tiini pea ei ole hoitmed, siis on Thompsoni pead. Loklaari peete ära, Perametsa on päris kaugel väljas. Aga lööb palli tagasi Elva väljaku poolele. Ja otse auti ja väga heasse kohta tegelikult. Ja väga halba Elva jaoks, ehk siis hea Kalevi jaoks, et sõike nurgas on see aut, kuhu kalevlased saavad kõrgelt peale tulla ja seda nad ka teevad. Ja nüüd tuleb Kaivoja kaart ja paistab, et see läks Tennole. Ja Reilsoni vastuda vea tegi. No, Thompson jah, tippuründajana põnev lahendus. Eks tal lööki peaks ka jaguma igat pidi nii pea kui jalaga ja mingisuguse variandi annab juurde Elva rünnakutele. Härm. Kindlasti muudab vähemalt midagi. Ja ma ei ära pole tundas. Isa Vilt palli kätte, aga Põltsar oli sulu seisus. Tunni veel mängida ja no, hetkeseisul on Elva järgmise aasta esiliiga B-klubi, Tartu Kalev esiliiga klubi, aga ei väsi toonitamast, et aega on veel. Ja meil on cirka 20 minutit veel mängida, et vaatame. Eks siin neid seisakud on natuke olnud, kindlasti mingi minuut juurde tuleb. No nüüd äkki tekib löögi koht, tuleb purakas! Ui! Perametsalt kauni pantri hüppega tõrje, aga no tuleb kiita ka Kõivikut, kes nägi, et Tundubet oli raami minemas. Ja nägi, et tee on ees ja Peramets praegu võtab oma võistkonda. Elvale jälle nurga löök. No Kütt on ka see mees, kelle peale võiks palli suunata. Lüüakse esialgu välja. Reilson taas.
Põltsar pakub, saab palli. Senderdus ka ja löök! Peramets kukub. Ja viga Kalevi kasuks. Ja nüüd Peramets ka kindlasti võtab mõned sekundid, et seda Elva turmtuult maha võtta. Kutsutate ka videoterapeut appi. Kui Peramessal olukord väga hull on, siis pingilt Maites Taum. Varu ära vahine võtta, aga no vaevalt siin. Kõivit käib ka publikult küsimas, et palju veel mängida on. Ja kindlasti selle pealt neid minutid juurde tuleb. Peramets aidatakse jalule tagasi. Eks tal seal mingi külg, mille peale ta kukkus, võib küll natuke kange olla. Tega see kukkumine päris mugav ei tundunud. Aga jätkame mänguga ja Peramets saab palli mängu panna. Põltsar võidab õhuvõitluse ja nüüd Thompson võitleb omakorda sarja ruuliga. Jaale. No nii, ja nüüd Veiko Kütt näitab seda, mis on tema üks parimaid oskusi, et pika taudi sisse viskab. Ja ekspert on ja tuleb kõrgelt, aga otse üle otsa joone ja no nii kergelt kingitakse pall tagasi Kalevile. See pall läks näpude vahet lahti ja eks see pall on natuke niiske siin külma õhuga. Peramessalt jälle big ball ette, aga Thompson hästi vahel. Kõva võitlus käib. Pall lüüakse eemal ära. Tenna nõuab, et out oleks, et out peaks kaugemal olema, aga saab jälle Kütt Audi mängu panna. Kaate number 2, Veiko Kütt. No nüüd oli natuke parem. Thompsoni peale ta tuli, aga väikse oli mees omal kohal. Lock. No tahab ise teha, kuigi abivägi oli tulemas. Lükkas varus küll jalga vahelt teha, aga see kord ei õnnestunud. Sööd paremas äärde, troon läheb, aga jookseb ennast natukene kinni ka, Vikman on abis taga. Kalev hoolikalt valib, kes lähevad üles, kes jäävad alla, Tenno. Troon lehvitas paremal äärel, Toomsalu. Ei, Toomsalu on taga hoopis. Väli madalt senderdud, mis välja klaariti. Nõutakse viga, Kaivo ja Vile vaikib. Ja autab Elvale. Armutult lähevad need minutid ja paistab, et Reilsoni mäng hakkab lõppema. Ja juba kutsutakse vahetus pingilt mehed, soojad mehed. Esimese hooga tuleb Rokovokset sealt. No, teist mängu järjest krambid on ikkagi päris kehv, et sai ka küsitud pärast eelmist mängu, et millest need krambid tal tulevad, ta ise ka ei teanud, et ütles, et magab hästi, sööb hästi, aga jah.
see on isikupärase ilma. Jah, eks mulle magneesiumit natuke rohkem sööma. Ja. Aga ei ole kiita. Ja tinn ka lonkab ja tundub, et... Ei, ikkagi tinn hoopis oli see, kes krampides oli. Reils on täitsa püsti, et tegime ah, talle jah, natuke liiga. Tinn lonkab ja tinn võetakse praegu ära. No aga samas, noh, jutt jääb ikkagi samaks, et teist mängu järjest sul on mehed 80. Minutiks krampides, et... Ja tekkus Erik Ilves tema asemel. Nii, 10 minutit jäänud, puhast aega, püssis üle minutit. Elval läheb väga kiireks. Kahtlemata kiireks. Küütilt ka selline puine löök ette ja nüüd saab Kruus tagant palli mängu panna. Ja olen tähele pannud, et mida nüüd minut edasi siin lõpupool läinud, et pealtvaatsite kaasa ära, et palju elavamaks ja mõlemad võistkonnad poloidud toetavad, et väga häälekalt. No. Mäng on ka selle arvelt natukene elavamaks läinud. Ja saavad Elva mängija korraks palli tagasi, aga kõva ping-pong käib, nüüd jääb Ikmani kätte see kerake Varusk. Ja võidetakse puhtalt pall tagasi, vähemalt Kaivoja hinnangul. Sööte ette Peedole, aga no, see peaks olema Kruusi jagu ja on. Mõte isenesest oli okei ja tegelikult Peedo seda sööta noolimas oli lihtsalt. Mõnes sammu võrra oli ta aeglasem. Eesti teeb troon kaitsetööd. Kalev teeb enne korda vahetuse. Tuleb Markus Jügi sisse ja Vikman välja. Vikman aplodeerib ka publikule. No, eks ta on ka nendest Kalevi noortest, kellel tuleb silma peal hoida. Et... Selline põnev kuju ja tegelikult 2007 sünniaastaga mis ta on 16 aastane ja kontrollida seda keskvälja nii hästi, et see näitab jälle, et Kalevil on hea noortetöö ja kui on piisavalt küps, siis saab ka mänguaega esindusmeeskonnas. Mängu põnevus huvides võiks näha, et Elva selle palliga midagi teeks ka. Kruusilt pikk pall. Tomson komistas, pall jääb ikka Elva kätte Härm. Tenno vastu seal pusimas, aga ikka suudab leida sööduga Kuresa vasakult äärelt. Ja läheb pall üle otsajoone ehk. Elva nurga löök. Reinsen on tuli takus. Aga Värm lahti mängu võimalus. Aga võetakse ikkagi... Ja tegelikult Härm on ikka veel täiesti vaba. Et kõige lähemal mängijal Kalevi poolel läks tegelikult päris palju aega, et Härmini jõuda. Aga no nüüd, kui Toomsalu koos seal kütiga lähemale liikus, siis jälle see aeg jäi vähemaks, aga ikka tegelikult Härm on päris vaba ja Härm ikka pakub, aga tuleb tsenderdus. Pall lahti, Ivaste. Ja juba akrobaatiliselt üritatakse asju lahendada. Põltsar üritas kääre lüüa ja tõenäoliselt kukkudes sai kellegi jalaga vastu pead. Aga sipleb seal maas. Ja siin Luik Arras ka siis
väljakule pääseb täna. Paistab, et sul... Ivast oma jalaga ei saanud. Ja, ei tule küll. No, sükse tempoga ma arvan... Olen neli. Läheb minutit ikka tuleb. Ole isegi rohkem vaatama. Ei jõua päris kõige või kõikide mänguseisakute ajakuluga kaasas püsida. Põltsar nõuab, et saaks väljakule tagasi, Kaiva ja ei luba. Nüüd saab Põltsar tagasi. Ja Kalevlase kaotab palli ja Põltsar täiesti vaba ja nüüd on Elval võimalus vastu tulla. Pik sööd karistusalasse! Aga Perametsa jaoks oli see kerge saak, just kui väravahi trennis õpitu. Tõndab liiga kõrge ja pehme, värava. Hea värava, selle tajub ära ja käib ja korjab ära. Tomsalu võidab õhuvõitluse. Ja ikkagi, no, rabedaks muutub see asi, et ilust on asi kaugel, lihtsalt üritatakse asjad ära teha. Et... Üks üritab elu eest kaitsta, teine elu eest rünnata. Aga hetkel rünnamas hoopis Kalev. Penno. Tuleks mööda vasakut äärt viltpalliga. Põltsarist mööda, aga Põltsar jõuab tagasi ette talle. Ja siis kaotatakse pall ja ikkagi võidatakse hoopis tagasi. Ja jälle käib korralik ping-pong, kord pall Elva käes, kord Kalevi käes. Ja nüüd saab Kruus tagant alustada. Läbi küti jala. Pik sööt ette. Ei saa sellest ka asja. Ja teine pall Kalevil ja Kalev puhastab ja saab ise hoopis Elva poole pealt tekitada olukorda. Troon paremal äärel. Ei kiirusta tsenderdamisega. Jõuab pall jälle Kalevi kätte. Juba juhatatakse, et oleks nurka, aga selle peale kaotab Troon palli. Pik sööd Tomsoni suunas. Ja Tomson mängib mööda esimesest, aga siis tuleb Tomsalu ja lööb palli auti. Aga kahe keskkaitse vastu oli raske ja ei jagunud seda jõudu, siis ära joosta. Reilson pakub. Ja ei saa. Ei saanud vilt jõe söötu päris korralikult kätte lasi Argi vahelt. Auti. Kõivik. Löök! Ja Perametsalt pörje. Kütilt aut ette. Pall on kastis laati löök! Ja Tomsa lööb posti kõrvalt mööda! 89 mängu võimalus Elval. Tundub, et nurk jäi natuke teravad, et sealt võib teha ja ümber pöörda. Eks ta oli enamuse aja seljaga värava poole. Ehk mulle kaotas selle taju ära, kus see värav täpsemalt on. Ja jälle Perametsa võtab minuteid, aga võtab ka kollase kaardi. Ja no, selles mõttes ei saa midagi pahaks panna. Viimase minuti käiva, et Kalev juhib 1-0, siis väravaht võib ikka kaarti võtta. Et... Ja ühe kaardi võtab ja ei juhtu midagi. Et sellega lihtsalt Elval vajalikud sekundid kaovad ära. See kaart võib ju viia neid esiligasse. Täpselt nii. Tiimi eest võib ju midagi võtta, kui siin Pedo võtab küti ette. Küti ette siis natukene. Nõuti kätt ka, aga mäng jätkub. Viimane mänguminut käima. Tomson lehvitab ka eespool, et no söödke juba ette, mida te seal taga kõigutate. Ja Kruus paneb palli ette.
Sinna Tomsoni peale tuligi Järm. Jätkab karistusajas. Peramets on väljas ja saab palli kätte. Ja isegi... Isegi vist märkamata mitu minutit juurde tulid, aga Kalev on veel, et vahetust juurde valmistamas. Thompsoni peasööt ei jõudnud kohale. Vilt palliga viib tagasi Tennole ja Kalev no väheste jõududega ikkagi otsib seda teist, et see Kirst viimase naelaga kinni lüüa. Vilt läheb palli hoidma. Ja out ja Pelvale. Nii, ja nüüd tuleb jah, nii-öelda ajavõtmisvahetus. Ja täpselt nii. Ja vaatame, võib-olla kõige tagumine mees tuleb välja. Ka siin kolm ruul tuleb välja. Roon võetakse ära. Jah, ruul välja. Martin Aasme väljakule ruul välja. Samas huvitav vahetus, et ruul oli ju ikkagi keskaitse. Aga üks iga minut on täis tiksund juba. Meil on siia mani veel hea teadmas, et palju siin pakuti neid 5 minutit. Antakse pall tagasi Kalevile. Tenno jätkab Aasmäele. Aga selle asemele peale virutada hakkas Aasmäe veel mingit ratast leiutama. See varaku tal välja ei tulnud. Pik sööt ette. Thompson pikendab, aga otse Thompsonule kehasse. Lok lootis, et kaitsest läheb läbi see palli, et läheb ühele vära vahel. Küt puterdab. Eks Kütile iseloomulik puisus oli seal olukorras. Küt läheb seda auti viskama. Suured jõud on Elval karistusalas. Viskab tagasi Kõivik. Head senderdust oleks vaja, aga see läheb otse sinna Perametsa peale, mille Peramets kinni püüab. Tennol läheb rusikas taeva poole. Ja paistab, et sellega on Elva esiliiga teekond lõppenud. Või kas? No loodame, kas on veel siin võimalust. Alles kolmas üleminat kitsub, et... Kruus, Thompson jätkab! Lock lööb ja lipp jääb maha! Ja me läheme lisäajale! Oi! Ja näed, Ari Altrajaga läheb sinna tähistama! Mees, kes on oma higi, pisarad ja vere sinna klubisse pannud! Läheb meestega tähistama ja Elva lööb esimese värava tagasi! Ja oli vahetus mees Markus Loks lõpus samal kohal ja tassib ära selle olulisel hetkel. Ja väike... Ja väike pallipoiss on ka väljakul ära eksinud. Ai, Perametsa! No oivaline mängude seeria! Lõpeb praegu sellega, et ta viimasel sekundil laseb ära lüüa ja kui lähedal oli Kalev esiliiga piletil, aga hetkel on väga kaugel sellest. Pail pannakse mängu, veel ei kõla vilet. Äkki siit suudab hoopis Kalev vastu nõelata. Ei ole võimatu. Samas väga huvitav ikkagi minu jaoks see ruul Aasme vahetus, sest et ruul oli keskaitses, ta võeti sealt välja olukorras, kus Elva noolis väravad, Kalev lihtsalt pidi kaitsma ja Kalev paneb keskaitse asemele mängu ääreründaja. No vaatame, äkki see ääreründaja toob ikkagi võidu lõpuks koju Aasme palliga.
Sööt ette poole, aga adressaadid, ta otsiti peidot, aga... Aga peale värava, et Toms on kohe tagasi kaitse liini liigutati. Ja kindluse mõttes. Viies üle minut saab kohe täis. Toomsalu palliga, no... No ikkagi Kalev üritab, aga võimalik, et... Et üritatakse lihtsalt praegu see aeg ära tiksutada ja siis natuke puhata ja siis uuesti edasi panna, aga ei, Elva üritab edasi panna, ei jõua Kõivik pallini. Vilt suudab palli säilitada, kuniks jõuab talle Ilves ette ja Ilves näitab head tehnikat, väga head tehnikat, Põltsaar. Elval oleks veel võimalus siin. No, Kaivo ja veel... Vilet suhu ei topi, ehk päris palju tuli neid üle minuteid siis. Kui Põltsar saab jälle haiget. Ja Kaivo ja vilistab mängupausile. Samas oli väga selge palliga mäng kaitsja poolt, et see ei olnud nii iga kindlasti, et õnneti kokku põrge lihtsalt. Saare on ikka veel valus. Kuus üle minutit täis tiksun. Seitsmas praegu tiksumas. No kui mäng peaks lisaajale minema, siis ei ole ka penaltid kaugel ja tekib küsimus, et kas M-kumb tiib ikka penaltid ka harjutasid või trennis tegid muid asju. Et eks seda kõik ole näha. Pool tundi võtsid mängu kannatada. Ja võt siis või krambid tulla küll. Aga äkki tuleb siit midagi Elval. Põltsaarel on nüüd hea lennurada ees praegu, kuigi Vilt paneb selle kinni ja seisab hästi ees ka. Aga see Elva parem äär on väga hästi toiminud. Meestel energiat jagub Kõivik. Ja maadlevad mõlemad ja viga Kalevi kasuks. Ja Kalevi mehed ei kiirusta praegu. Ja kutsutakse Peramets laadilööki andma siin. Kõige Peramets ikkagi juhatab kõik ette poole. Ja ikka veel ei ole Kaiva ja Vilet näha ega kuulda. Kõivik mängib Reilsoniga hästi seina. Põltsaar! Ohid siis Lokki, aga sööt ei nõrgaks. Sööt natuke peeme, aga Kütt. Kütt rahustab kõik maha, tema läheb auti viskama. Ei, aga Haan karjub, et Kütt ei läheks ikkagi. Okei. Ja ei lase Kaiva ja auti visata. Ja esiliiga ülemineku mängude teise mängu, teine poolaeg lõpeb 1-1 viigiseisule, ehk me läheme lisaajale. Väga põnev mäng on täna võrreldus sellega, mida me Tartus nägime. Ja Ello oli ründavam pool või võimalus, nagu oli teisel poolel rohkem, lõpuks see kandis veel ja... Aga jah... Neil oli vaja rünnata, ütleme nii. No muidugi, pidid ründama. Ja super vahetus mees Lokk viigistas mänguseisu. No laseme natuke meestel puhata. Puhkame korraga meie, et veel pool tundi sama kõvalt edasi panna. Ehk ei tasu jah kaugele ära minna. Thank you.
jätkame siis esiliiga ülemineku mängude teise mängu lisaaja esimese poolajaga. Ilus pikk lause ja loodetavasti sama ilusat mängu me siin ka näeme. 1-1 siis seis, kui Markus Lokk kolmandal üleminutil Elvale selle ülivajaliku viigi jalule seadis. Ja saame veel seda muutiõhtut nautida. Ka esiliiga B ülemineku mängudel läks Läänemaa ja Jõhvi Phoenixi ja Nova ühendmeeskonna mäng lisaajale. Et seal oli üldse selline väga põnev kohtumine, kus ühendmeeskond võitis esimese kohtumise 3-0 ja siis teine mäng lõppes 4-1 Läänemaa kasuks ja lisaajal siis Läänemaa lõi kaks väravat ja koond skooriga 6-4 edasi mindi. Peale esimest mängu suht kindel edasi minek läks ikkagi päris põnevaks, tundub nii. Jah, seda küll. Isegi jah, 6-5 oli lõpuks, et tõesti sürreaalne mängude seeria, et seda oleks ka tahanud täitsa pillis näha, aga vaatan, mis siis siin. Mis meil Kalevi ja Elva mängus veel varuks on? Mida me veel näinud ei ole? Noh, penaltid ei ole veel näinud. Kureso suudab palli säilitada teepele. Ilusa ruleti ka peale. Aga Elva nüüd kaitselind, jah, Kütt ja Thompson taga. Ei vasta nende ees siin. Ja tundub, et kolmase kaitseliniga, Ärm kolmas ja... Võimalik, et ka Ivaste on äärekaitses või vaatame, kuidas see kaitsefaasis on. Et... Aga võimalik, et tegelikult Ivaste langeb Thompsoni ja Kütti vahel. Eks selle variatsioon on päris palju? Aga... Jaa, nii on Nova lõikasi kolmas, jah. Hetkel ikkagi, neljane kaitseliin ei vasta ikkagi alumine poolkaitsena. No vaatame. See Stan Reils on kõrgemal. Vahetusi tehtud vahepeal ei ole. On lihtsalt positsioonilised vangerdused tehtud Ilves palliga. Ja Kures oli spurtimas. No. Kures oli ikka seda mootorit jagub, ta võib siin veel kaks mängu peale panna, ei ole teist nägugi tal ees. Ja mõnele mehel ikka on antud. Isegi noh, soliidses vanuses mängumees, et seda mootorit ja jooksu jalgu jagub küll. Kui eelmise ajal lõpus oli võimalus Premium liigasse kohta Elval, siis rääksin Jürgeniga ja tõttu, et kui saame premmit, ma teen ühe ajal kohe kindlasti veel. Esiliiga puhul mõtleb, ikka tegi. Mõttes, et on ja tegi. No, vaja oli ka Elval neid mängijaid. Ja Kalevi. Kütiga nad ühe vaheaastasel vahepeal tegid, aga kas spordimehe ing on nii suur ja soov mängida või ka kogukonna tunne ja see oma klubi aitamine, et tagasimad on. Ja praegu ülemineku mängud on rassimas. No Kalev, enne oli ründamas, nüüd on uuesti Tenno palliga. Tegelikult okei, me oleme Elva kiitnud, aga Kalev on ka väga hästi mänginud. Ja no, ei tundu küll, et mingisugune taseme vahe oleks, et üks on esiliigas, üks on esiliiga B's. Üsna võrne on ikkagi see ammine ja see tablo ka ju näitab tegelikult seda kõike. Ja otsa põhjus ongi, et B ülemise otsaga asega võiks täitsa esiliga alumise otsaga võrne olla ja mäng on näidanud. Kureso lööb, Peramees tõrjub veel üks võimalus! Aga ei sünni sealt midagi. Jälle alustab Elva teravamalt. Ja oleme seda juba mitu korda näinud tänase mängu jooksul, kui Thompson saab vopsu kuklasse Peedolt.
Kõigepealt jalad kokku ja siis pärast veel voks kukkasse ka. Ja... See on tuttav paar meile. Paremal äärel oli kõivikunal ruumi küll, aga ei hakkanud ivasti sinna palli toppima. Väga huvitav oleks teada, mis plaaniga need tõlgi, et kas ikkagi üritada kindlalt see vära ära liiga kohe kiiresti siis kaitse kasuda või ootatada kõike nagu esimene teise poole ajal, et rahulikult vaatame. Vaatame, mida Kuresoo teeb. Tahtis seal veel sõõduga Reilsonit otsida, aga Kalevi mängijad olid ees ja Kalev saab jälle ise tulla, kuniks tuleb hoopis Martin Tomson ette. Jälle pallile külle joone Peedo eest ära. Siin kukub Kuresoo ja Kaivo ja Vile kõlab. Aasme siis vea tegijaks. Kuresoo korraks haaras oma põlvest kinni. Saab mitte jälle. Tundub, et mitte, võtab vajalise puhkuse minuti endale. No, eks vahepeal on seda ka vaja, et... Küll jälle saab oma pikkispurte ette näidata. Tomson. Hetkel on kõik enam-vähem Elva kontrolli all. Et skoor on praegu piigis. Võibolla Kalev selle lisa ja esimese poole üritab energiat säästa. Laseb Elval natukene rünnata ja siis teisel poolel pannakse endast kõik välja. Reilson ei teki löögi kohta, jätab Ilvesele. Tagasi Reilson. Ja Reilson veel. Suudab palli säilitada. Reilson! Ei tulnud lööki. Aga jah, kolme mehe vahel läks ikka raskeks ja natuke üle mõtles seal. Seda... Tääre pealt Põltsar oli väike olemata küsitada. Ivast oli jõe väikese surve all, aga tuli toime. Ja mängis ka natuke pealt vaatada närvidel siin. See tippuründaja koht pidevalt muutub Elval, et... Vahepeal oli seal Lokk, nüüd on just kui Reilson, kes leiab üles Kuresoo. Ei tule! Korraliku löök, äkki siit midagi! Reilson! Ja viib Elva 2-1 jootima! Meeskonna kapten! Ja läheb publiku ette täistama! Mees, kes lõi Elva! Eelmise hooaja ilusaima värava Jasper Reilson viib vajalikul hetkel Elva juhtima. Ja jälle see mees Jürgen Kuresoo, kes seda kõike korraldab. Ja nüüd saab... See ei vaadki tähele, kes selle esimese Kuresoo tõndab, mis on peal peal, oli. See enam ei ole isegi võibolla oluline. Ja no vaatame, mängida on veel palju, umbes 20 minutit. Ja kui sul on, meeskonnas siuksed mehed nagu Peedo ja Tenno, no ma ei kannaks veel Kalevit maha, nad on ikkagi näidanud Elvale hambaid, aga hetkel on ikkagi nii-öelda paberil tugevam võistkond võtmas oma
meeskond, kes on kõrgemal mänginud, kes eelmisel hooajal oli premium liigale lähedal, oli väga lähedal esiliiga peele, nüüd on jälle esiliigale lähedal, aga minna on veel palju. Ja tundub, et hetkel ja trump on praegu Elva käes, siis üritatakse ilusti hoida ja ilusti välja mängida. Ja värkelt jalgade kerg ilvest, et tuleb see tööda. Ja Toomsalu kätte ei pall. Trooni tõste Peedole. Toomsoni vastu. Ja tuleb seal veel abiväge ka ja kahekesti pusivad Ivaste ja Toomson. Ja Peedol tuleb päris ebavajalik viga seal olukorras. Et oleks pidanud pigem ikkagi olukord on natukene kergemalt sisse minema, sest et Aasmäli lähedal kahe peale oleks ehk Tomsonil palli tagasi võitnud, aga see on juba minevik, sest et Elva teeb ära veel ühe vahetuse. Ja paistab, et Põltsar on see, kes välja läheb või ei tehta veel vahetust. Veel ei tehta, jah, et jääb vokseb ka pingile. Aga küsiti Põltsar, kas kuidas on? No ja tegelikult kui Kalevi pinki vaadata, Vilt on väljakul, Aasme väljakul, Jõgi väljakul, ehk no väljaku mängijatest veel kanter tuua. Ega väga palju jõudu ei ole. Ja valikud on natuke vähe. Ja no Elva on Ilvese toonud, Loki, Kütt, Voksep ja Jagant on pingilt võtta. Ja meil on ligi 20 minutit veel kindlasti mänguaega, et Kalevil on mõtta ainult. Saad kuna kasutada oma viimast vahetust seal Lattile. Natuke on seis sarnane eelmisel mängule, aga Elva poolt vaadates, et Elva oli lõpuks ka sooja tegemas, et väljakule sekkuda nii-öelda võistkonna kolmas värava. Kants Savi nägi, et põhimõttes ka siitagi värava suul tuugi ees. Ja kolmandas liigas suisa. Ja eelmises mängus oli kolm vahetusmeest ja viis vahetusmeest, kellest kolm olid väljaku mängid kaks. Ära vahti, et... Ja nii oli enne kord, jah. Natukene parem seis Elval, sest natuke kehvem seis Kalevil. Ei, isegi eelmine mäng oli Kalevil neli vahetust, üks varuvara vaht. See oli kord viis. Kui nüüd vaadata, jah, et Elval on kaks mängu, väljaku mängijat vahetust, et aga Ruben Jaagant on kohe tegema saadab. Mine see tea, kuna vaja võib minna. No, ette rünnakule võibolla mingid värskid jalgu pressi tegema, noh, väga kõige halvem mõte, aga Elva nurgale, Kreilson. Aga löögid. Päris suurte juududega on ikkagi Elva ees, tahavad seda kolmandat lüüa. Praegu Peramets oli õigel ajal õiges kohas, avab kiirelt ette Peedole, kes saab peaga Jõele jätkata. Jõgi suudab palli säilitada, aga ei. Kaivaja võtab olukorra tagasi, oli seal viga, ehk karistus löök Kalevile. Noh, Varusk standard olukordade eksperdina kohe palli taga. Noh, võiks ju peale virutada tegelikult, et... Jah, tüüke 30 meetrit, ligi 30 meetrit. Mis et ikka väga tsenderdada. Ma arvan, et tsenderdus tuleb. Ma arvan, siin läheb ikka löömiseks, aga vaatame. Ei, pehme tõste hoopis ikkagi, jah? Ja pall jääb Elvale. Lööb kaugele selle palli, peaasi, et väravast oleks võimalikult kaugel. Pusib ja pall läheb üle otsa joone ehk. Nurga löök Elvale. 105. minuutil. Elva
poolehoidjad ka väga häälekalt kaasa elavad. Nõuavad seda kolmandat väravat. No vaatame, kas siit sünnib midagi. Reilson keerutab ette posti ja löök läheb üle värava. Ja variant Elval. Aga löökides Elva ikka domineerib 8-3 plaani graafikel välja lugedes. Tenno hästi vahel, viib edasi paremasse äärde, aga ei saanud kuidagi Pedo jälle Thompsoni vastu. No, ei väsi ütlemast, et sõike tore paarike. Ja tahes tahmata jalgpalli ülekul kujunevad need võitluspaarid välja. Ühe keskaitse ja tippuründaja vahel peaks see tekima. Kõigi praegusel Pedo on rohkem härmi juures. Pedo totsiti Thompsoni pea oli vahel ja... No, Tenno nüüdis selga kaivo ja Vile vaikib, Kureso saab haiget. Troon tuleb. Varusk otsib endale löögi kohta. Kaivo ja näitab, et mängiti palli. Ja Kaivo ja vilistab esimese lisaaja poole ja lõppenuks. Elva 2, Kalev 1. Ja võimalik, et kui... Alustame siis nelle teise veerand tunniga. Võib Elva järgmisel hooajal mängida esiliigas, aga nagu see mäng on näidanud, siis võib ka Kalev olla see, kes järgmisel hooajal mängib esiliigas. Kui siin millestki kindel saab olla, siis ainult selles, et 15 minutit tuleb meile veel jalgpalli. Ja eks tõmbame korra hinge ja siis vaatame, mida korraldatakse sellel teisel veerand tunnil. No nii, alustame siis viimase vaatusega sellest põnevast etendusest. Teine ida ja pool kohe algamas. Nagu öeldud, 2-1 Elva hetkel juhtimas. Et väga kiiresti ja olukorrad siin muutuvad ja täiesti peaaegu kindlasti olnud esiliiga B-koht on praegu juba ja esiliiga esimese poole kohaks muutunud. Ja. Teine poolaeg sai oma avavile ehk veerand tundi jalgpalli. Kas sellele järgneb ka penaltiseeria, raske veel öelda. Vaadates seda mängu, siis tõesti kõike võib juhtuda Elva 3-1 värav, võib juhtuda Kalevi 2-2 ja penaltid. Seda saame kõike jälgida ja teieni tuua, kui praegu siin Kalev on endale midagi korraldamas. Oi. Tenno näitas ka, et kõik oli kalkuleeritud, nii pidigi minema. Tenno Peramets tandem töötas praegu kindlalt, oli valmis Peramets selleks palliks. Ja no, tuleb ikkagi see Elva vahetus. Jah. Põltsar välja ja loksub sisse. Aplausi saatel läheb Põltsar väljakult ära. Võib veel kollase kaardi ka võtta, kui väga tahab, aga eks Tau mehelikult ikkagi läheb väljakult ära ja
Eks näis, kas läheb publikus seda mängu vaatama, pigem vist mitte, aga... Ja Kalevi fännidest ka, et Põlts läks platoon, aga enne Põltsarega kätte kokkulemist tõmbas käe ära, näitas oma suhtumist. Õige fänn. Ikka oma klubile. Ja Kalev ründamas, Aasme jätkab. Peedo, madal tsenderdus. Küti varvas. Palli ikka Elva karistus alas, Peedo lööb, aga väravast mööda. Võivaline võimalus Kalevil. See on kiiresti, et telepilt ei jõudnud järele. Rocco Voksat, kes platsile tuli, on terve hooaja mänginud vasakkaitse koha peal. Ja nüüd siis teist mängu järjest on ta siin lahetus sisse tund ja lükatakse paremasse äärde. No, Härm on ka ju tegelikult sel hooajal mänginud rohkem ääräründajana, löönud 5 väravat, aga ülemineku mängudel on äärekaitses, et noh, saavad hakkama igal pool. Multitalendid on. Aga vaatame, mida need Kalevi noored multitalendid suudavad korraldada. Aut jääb Kalevile. Vilt seda viskamas. Ja pealt vaatajad on ka juba nii lähedal väljakule, et varsti tungivad ise sinna platsile. Pidevalt on vaja neid seal kaugemale juhatada. Thompson klaarib välja. Aasmäe. Härmi vastu tõmbab äärele, aga Härmi jõuab hästi ette ja Aasmäe korraks võitis palli tagasi, aga siis lõi selle üle otsajoone ja no nüüd saab Kruus võtta kollase kaardi vastu, nagu peramets normaale ja lõpus. Kruusil on väga palju aega. Ja päris põnev vaatepilt on see, et klubi omanik Kare Altra on kogukonna juhi tööd tegemas, et tõmbab rahvast käima. Eks tema on ka multitalent, et seda on ka põnev vaadata. Altra ja hääl praegu kõige rohkem siin Elva leeris kõlanud oli ja võtsid taas elama. Aa, no nüüd siin läheb koledaks, siin ei ole vaja mõlemal, Ivastele kollane kaart, kuigi Jõgi läks seal ka tõukama ja oi-oi, siin lähevad nüüd inimesed küllekohtuniku juurde, Are Altra ja tõmbab nad eemale. Ja Marie Pau Elva tegev juht ka rahustab maha, ei ole vaja siin pealtvaatajatel nüüd kohtunikule kallale minna. Kuigi jah, tõuklemist ju mõlemad mehed harrastasid, aga Ivastele kollane kaart. Ja Tenna paneb kõrge palli karistusalasse, see lüüakse välja. Thompsoni pea klaaritele palli, praegu saab Elva turval Tanja. Loks üritab panna edasi, aga ei ennastunud. Et eks jah, see Jõgi ja Ivaste olukord, Ivaste läks seal provotseerima selle pealt, siis see Kaivo ja kollane kaart tuli, et lihtsalt karistada provotseeri, et mitte seda, kes sellega kaasa läks, kuigi oleme jalgpallis näinud, et tihti peale saavad ka mõlemad kollase kaardi, lihtsalt see kord otsustas Kaivo ja karistada esimest, kes selle kõik algatas. Kütil pick out ette. Kannaga üritas Reilson jätkata, ei jõudnud kohale, Vokseb. Aga elu on näinud, et nii lihtsalt siin Kalevi vastu läbi ei lähe. No hea tõste Lokile, kes on täiesti tühjuses, aga sulu seis. Kuigi, no ma ei tea, ma... Suluseisi on kohe kindlasti, kui kordust vaatame siin, aga otsus on tehtud. Ja Kuresa ju just kui alustas jooksu Kalevlase ees, aga suluseis jah. Et siin juba kohtunikud ei käi mängutempoga kaasas, aga mis seal ikka, Kalev jätkab ja Kanter on ka nüüd väljakul.
vahepeal võeti ära vahetest sisse tulnud viit ja Frankati seda asendama. Tundub, et me paneme kohtunikele puid, siis, siis ma ikkagi jah, neutraalse vaatlejana üritan leida neid põhjuseid, miks mingi otsust tehti, aga no, see oli küll praegu päris kirjeldamatu pläkk, et kuidas sealt suu seis välja vilistati, aga see selleks mäng juba käib ja järm. Selle järjest jätkatakse peaga. Tundub, et kuidagi Kalevil on ideed otsad, et kuidas võiks sulle see edu siin. Elu on siiamaani kõikide käitud vastand. On jah, pall korra oli kastis seal ja oli ka peale lööki, aga... Tenno on väga madalale langenud, et saaks alt poolt mängu ehitada. Tauts jätkab kanterile. Madal sööd karistusalasse, aga sellest asja ei saa esialgu. Pall jälle Kalevi käes. Ja siis lüüakse kuidagi varba koksuga välja. Lokk suudab palli väljakul säilitada ja kanterist lööb auti. Korralik meeste summa oli seal karistuga nurgas ja seal läbi minna oli ja natukene palju loota ja Elva tuleb välja seal praegu. Lokk adressaadita pikendus. Tenno ongi keskaitseks ära langenud, et saaks neid pikipalle ette panna. Jälle Thomson, jälle Peedo. Oma vahel võitluses, kui siin okseb nüüd. Saab kollase kaardi. Väga rumal viga. Ja täiesti õigustatud kollane kaart. Ja et siin veel kollasega pääsus. Päris ootlikult tegelikult magas maha, et jõudis olukorda natuke liiga hilja. Ma läks ikka teiega puhtaks lööma, aga tabas vastab ei algu ja varus jälle palli taga. Hea võimalus siit. No see on Kalevil hea võimalus. Ja varusk on hea toitja nende standard olukordadega. Kerib, aga selle püüab Kruus kinni. Ja Kruus ei kiirusta praegu. Kõigi juhatab enda omad ikka etepoole ja kõik samamoodi. Paistab, et Elva ikkagi tahab seda kolmandat lüüa. Ei ole nad siia istuma tulnud. Kanter hüppab pallist mööda. Ja Lokk jätkab Reilsoni suunas, aga Tenno on hästi vahel. Tenno suudab palliga säilitada, Peramets tuleb appi. Ja Peramets on parema jalaga pall ette, aga Ilves sai pea vahele. Tenno jälle. Toomsalu juhatab omad ette poole. Ja paneb veel pika palliga järele. Seal Küt koperdab. Küt lööb pallis mööda ja kukub. Aga ei suuda Peedomasid leida. Out tuleb Kalevile. Ja armutult tiksuvad need sekundid ja minuutid. Välja viikku Kalevi kätte. Aga Varuski sööt oli ebatäpne. See äärevahetus oli ohtlik, aga Troon juuab pallin enne. Toomsalu juhatab ka kõik ette poole. Pikk pall järgi. Thomson lööb välja. Varusk. Oleks nüüd võib-olla peale virutada, aga see lahendus oli isegi parem. Nõutakse penaltit, aga Kaivoja ei anna seda. Ja no, Ainest oli penaltiks küll. Aga Kaivoja juhatab kõik mehed omadele kohtadele tagasi. Tulevad seal kollase kaardid veel. Oli see vist Kanterile või Peedol. No Kanter kõige rohkem seal tegelikult häält tegi. No tegelikult Kütt ikkagi päris oletult olukorda läks, aga
aga jah, Raivo ja penaltit Kalevile ei annud. Ja protesteerimise siis ei annud kaardi Kalevi mängija. Tauts jälle püsti. Mängua järgi on alla 4 minuti jäänud veel. Kruusid big pile ette, Tenno selle saab endale, lükkab Aasmäele, aga ei saanud selle asja väga. Lok Toomsalu vastu jooksmas, Loki, Toomsalu olt üsna ootlik. Tagasi mäng Perametsale, aga Peramets oli ikkagi joonelt hästi väljas ja sai palli endale. Ärm võidab õhuvõitluse, aga selle hinnaga pall läheb auti. Kõva, kõva on see püsimine praegu Kalevi poolelt. Nüüd on nemad need, kes peavad viigiväravat otsima. Kui Kruus oli päästeks praegu. Tuli ka löök väravale ja nõrgaks jäi. Nüüd on keegi Elva mängijatest pikali. Ivaste. Voksep. Voksep. Jooksub natuke haiget sai, nüüd on jälle püsti. Noor tugev pois, saavad kiiret ja palju mängust, siis tuleb veel pingutada. Kruus avab jälle pikaga, ega ei olegi väga mõtet seal taga kõigutada, lihtsalt pall võimalikult kaugel enda väravast viia. No nüüd oli Lokk suluseisus ja... Ja vilistatakse see suluseis ära, sest et Lokk tuli ikka situatsiooni sisse. Ta oli ikkagi olukorrale väga lähedal ja kuna Kanter seal palliga hakkas tagasi ka minema, siis ta oli jah väga hästi seotud praegu. Nüüd senderdus klaaritakse välja ja nüüd lüüakse veel kord pall kaugemale. Veel üks senderdus, aga selle Kruus nopib. Veel viimane mängu minut on käima läinud, et... Vaikselt hakkab Elvaisi liiga poole minema, kus juba pikalt... Ei kanna, et pikalt ikkagi Elva on esiliigas olnud ja vahepeal esinenud hästi, vahepeal halvasti, aga tahest tahtmata Elva on esiliiga võistkond. Kalev tahab esiliiga võistkonnaks saada ja no kui mitte tänavu, siis järgmine aasta kindlasti... Võiksid nad esiliigas endale koha tagada. Tegu on väga hea võistkonnaga. Ja ma arvan, et tegelikult esiliiga B jaoks võib-olla isegi natuke liiga hea võistkonnaga, kui praegu Kanter võtab vea välja. Ja väga heast kohast Peramets. Peramets kasti ei lähe. Aga jääb põhimõtteliselt ainsa mängijana taga oma kindlust kaitsma. No ja tegelikult ega väga vahet ei ole enam. Peramets sa võiks ka ju ette ära saata. Ühes viimastest võimalustest lõukel ja, on. Varust palli taga. Väga palju rohelisi särke on seal karistusalas. Aga valged särgi klaarivad palli välja. Tenno! On jalast tenderdus, tuleb mingisugune pall ikka sinna karistusala suunas, pusimine, lüüakse välja. Veel Tenno. Peramets on ka taga abis. Ja Tenno kätte jääb pall, aga selle ta kaotab ära ja Kaivoja toob olukorra tagasi. Karistuslöök Kalevile. Ja noh. Võiks isegi võibolla Peramets lööma panna, kui paistab, et läheb kaart Elva pingi poole. Ja no raske öelda, kellele see läks, aga kellele ikka. Võibolla Kaido Koppelile, aga ta seal midagi aktiivselt vehkis. Ja karistusalas on ka palju sõnade vahetusi. Kaivo ajast jääb üksi väheks, et korda hoida. Peramets läheb
pakkuma ennast, kui tulema seal. Ja Lokk on lähedal ka, kuigi... Ja enne ausalda paind oma jalga praegu. Ei, viib Perametsale tagasi. Nüüd oleks vaja Perametsalt head palli. No päris okei, pall tuleb. Jäi sinna korra lahtiseks. Pall jääb ikka Kalevi kätte. Tsenderduus! Ja tuleb löök, aga väravast mööda! Ja ka sellega on mäng lõppenud. Kaivo ja veel ei vilista. Aga sinna poole hakkab see asi kõik minema, et... Elva, no, läbi häda ikkagi jääb esiliigasse püsima ja saavad karikavõistlustel Flora vastu minna väga hea emotsiooni pealt. Vokseb veel, möllab seal Varuski vastu ja Varuski ei ole rahul sellega, paneb veel Vokseb, aga ai! Siin läheb väga koledaks see asi ja milleks? Milleks seda kõike vaja on? Siin juba publik tungib väljakule ja Peedo peab maha rahustama kõiki. No milleks seda vaja on? Ma saan aru, et emotsioonid on kõrgel, aga no jätke see kõik mängijate hoolde. Et nema klaariks arve, kuigi siin veel on Tautsil päris palju öelda inimestele. Siin on ikkagi päris ebasündsad sõnad igale poole tulemas. On platsil asi natuke maha rahunenud. Varusk läheb Kaivoja juurde, Vokseb ei plaani veel minna. Reilson läheb ise. Kohtunik tahab teist osapoolt enda juurde. Nüüd läheb Vokseb sinna. No aga sellega läheb jälle aega, mida Kalev tegelikult vajab. Ja punane kaart Varuskile ja kollane kaart Vokseppale, mis on teine kollane kaart. Ehk siis punane kaart Vokseppale ja jätkame kümne vastu. Ja no ütleme nii, et mõlemad tegelikult jah, väärisid seda, et väljakult nad eemaldaksid. Ei olnud vaja seda mõlemale poole, et minna mingisugust kukeboksi tegema. No aga see on viimane võimalus nüüd. No Tenno on palli taga. Paneb Perametsale palli mängu. Tagasi Tennole. Lokk veel üritab pressi teha. Tennolt pikk pall ette. See lüüakse välja auti ära, aga mäng jätkub. Kellal juba 124 täis. Out karistusala suunas. Jätkatakse! Aga nüüd lüüakse kaugele välja. Otse Perametsale jala peale. Troon. Aga tehakse head pressi talle. Pall jälle audis. Kalevi käes. Toomsalu. Tsenderduus tuleb kõrgelt ja hästi. Aga ei tule. Ei tule otsustavat lööki. Äkki siit. Tauts. Ja tuleb karistuslöök veel Kalevile, kollane kaart Kütile. Ja see mäng ei saa läbi. Mäng, mis ei lõppe. Kalevile veel oivalisest kohast karistuslöök ja Perametsa läheb karistusalasse ka. Ja see paistab olevat viimane võimalus selles mängus. Siit on võimalus ka raami ilusti lüüa. No paistab, et Peedo läheb seda otsustama, no suured mängud vajavad suuri mängijaid. Palli taga on Peedo esiliigas. 36 väravat, lõi kõik värava võrgu ikka täiesti puruks. 5 Kalevi, ülemineku mängi juhtima ja kas seab jalule viigi. Tänu müürile on ikkagi väga vähemuse selva kaitsemängijad seal kaitsis. Perametsa täitsa üksinda segab Kruusi vaata välja. No vaatame, mis see lahendus on. Kaivoja veel loeb sõna peale, kuidas Perametsa peab olema. Tomson on üksi kolme mehe vastu seal. No siit enam tsenderdama ei ole mõtet minna. Peedo lööb! Ja lööb täiesti Elvasse ja sellega
on mäng lõppenud! Elva jätkab esiliigas! Ja Tartu Kalev, kes mängis väga-väga hästi ja pani oma hinge siia ülemineku mängude seeriasse, jätkab uuel hooajal ikkagi esiliiga B-s. Ja saavad võimalus järgmine aasta üritada tulla ülesse ja näidata, veel treenida, tugemaks saada ja küpsemaks saada. Hetkel Elvast jaks üle käinud. No, teatud hetkedel käis, aga no ikkagi võrdne enam-vähem, see statistika on vägev oli see seeria ja kahju, et see lõpus koledaks kiskus, aga ma usun, et nüüd ikkagi lepivad mõlemad osapooled ära, kiidavad teine teist, et oli vägev mäng, oli vägev seeria, aga sellega lõpeb kõik, et Elva jätkab esiliigas. Ehk siis vaikselt tõmbame ülekande otsad kokku. Hakkab kell ka juba väga hiliseks minema, meistrite liiga algamas. Ja kodupubliku rõõmuks küll teises linnas, aga Elva koduvõistkond võtab võidu 2-1. Kui Markus Lokk seadis jalule viigi, siis Jasper Reilson tõi võidu koju. Ja Elvakate rõõm on ikka nagu oleks liiga võitnud. Jah, seda küll. Aga hei Teli. Jääb võimalus järgmine aasta seda sama proovile siis. Ja aga hei Teli ja Elari Asi tänavad, jätame teid seda kõike ilusat nautima, soovime Elvale uueks hooajaks esiliigasse edu, soovin isiklikult Tartu Kalevile väga palju edu esiliiga B-s, see tegu on väga hea võistkonnaga, kes kindlasti varsti, kui mitte veel, siis varsti esiliigas hakkab mängima, need on minu sõna, minu ennustus ja soovin teile kõigile ilusat õhtu jätku. Oli väga meeldi minu poolt ka head õhtu. Jääme uuel hooajal. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Alekok! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Pramirendist. Ta
Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.